Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas na pauruan. Naulpit, agasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, amapan tayo iti balayda inton Sabado. Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Ket mapan tayo man na nagpariir iti Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanan tayo. Tapno makastrat kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat nga nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook nang pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kami iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mati kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, tadobo ka na yun. Mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapan tayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay awan tinakasagana ama sida iti balay. Natang lang ti ado ijay. Katanya ko mati parikot iti dayta. Katno dagita ti pag-aayat ni Alex. Isungarod ti gaggagaraan na iti balayo. Sabagay ang mabainak no daddoma. Imbagam ko maadata ti mapan iti balayda Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rin na ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot man ng tibiyag tibak na. Uray maminsan laan. Wen nga ron. Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerian ta iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang pagdamamakan papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yan. Jailan negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakasjay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balayda. O nga rad, ba nag-adyak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Jak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa iti awan maku kwartada, isuda pa iti sadot nga gobra. Una, ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tadda kayo. Sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Conching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayam na. Anya, Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. anya. Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit kanu tinakam na. Gaputawanan ti panawan nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan ti asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngamno daduma, masapul nga ipaayam yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Conching!
Nalalaing ka man ako nakon. Nalipatam ka din, asyak tiyamom, ah? Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti Buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildo, kay di napalabas a bulan. Kanjay nga'y 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang tising-singir mo kanyak, konjeng? Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ayam no sang aribaw. Ay, kayak kwa. Nakarkaro man ay no milyon kito pakyo dito'y rupak, madam. Ragrag sa kahit ikas taunay. Konjeng! Di nakpaghaybladan! Ay, Talaga makatpungtutakan ka! pasensya kayo, senyora. Ala, winay. Agulimag ako. Narigat mo, ag-high blood kayo. Saan nyo pa nga intad amin na swildaw? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni kunsing lang ti makaanos iti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da ang makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kano tayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natangkan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon ah. May sumot kayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isong aksagana inton makawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramin mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito yung away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputasag paminsan ka lang umay dito'y lugar ni. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito, Almira. Thank you nga ron. Ano kasta, Alex? Welcome kalata dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan da ito yung abalay para kanya. No siya, kayat ko ma-improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon to ngay ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo akad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay diti balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditoy. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay matkit di Ngam na imbaga, tasaan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakay. Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakay. Angam awan mat ti mabaling tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex. Wan lakay. Welcome lakta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa tanasingad iti anak ta. Nagmayat na talaga ti biag ni Alex, anya? Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Iso nga agsisinno katyar aramaten na numapan ag-iskwelan. Wan nga rod, ngam sana bali, takanayon na tamat nga itultulod.
Sa bagay matkit di, Nga may na. Siyak mo't tilugi, no motor ti aramatan na. Kaslamatin naga kiti likodan, no iyang kas na taadwa. Ano, sama? Tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayatan, kasaan ta magmag na. Kitaam kasla dumakdakkelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan anos ta, Sandra. Anya ngay nga rod, kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay talaga akas ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan anos ka kaday, anak ko. Anya nga rod kat saan tayo matabaknag. Nanang, Day ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. agyaman ak nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Iso asapay ko Taagadal ka imbag, anak ko. Wan nanang, ikarik dayta. Nan ano day tarupam, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalom kami anagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Wan, Alex. Angam, saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali tanapintas kalat ta, Almira. Anya? Wen Almira, pudno ti bagbagar. Amom, maong uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di kagsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka. Gapot kanayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kayo nga anak da. Idinto ta siya. Pag may saklang nga roden nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan man ang damama, Nana Conching. Ay kat busy damanan ay ijay negosyo da, senyorita. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan nyo, senyorita. Anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita. Awan, Nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papananyaw, senyorita. Ije balay da Almira, Nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pag-aayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Siyak ti rumbang ngagyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Anya ko matipagbainan nyo, Tata Rico. Gaputan na numula ang tipagtangan may. Kanawan tinaimas ang maipasango may. Awan parikot iti dayta, Tata. Gapota kay kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang ngagbain. Gapota kanayon dakmat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaang ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag nanayon, ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepasyo ka di panagraapyaw lakay. Ay, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni Senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ala, mga nagungot ni Senyora Esmeralda numamon na. Ay, dahi tangarog ti pagdandanagak bakal. Mga ibagadakit agungundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na.
Ang mga nuan niya pa'y timakunana. Ay, Kan maysa, imbaga na kayat na kanu apadasan ti agraep. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya deta, Almira. Kasla, din Domingo, matin amapan ka iti balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din amang sangsangaili kanya. Saan na kasta? Ang madanagan laang. Taamangan no makaungat kan ni mamam. Mhm. Di mon pa kadanagan da, mama, Almira. Awan mo't lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wadda jay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti ipapan mo iti balay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay di mo inlukat ti gay kontseng. Pasensya kayon Senyora. Jak na puutan ti isa sang petyaw. Di ko namkit ni. Tulong ka. Nagpigsa ti ungur ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti dua analalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, Senyora. Sana balay, saanan ang maulay. Rumbang lang! Tano ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan manan ti motor ni Alex. awan ni Senyorita o Senyora. Nagpakada. Rimwar itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, Senyora. Di mo dinamag. Apay adi mo linapdan. Ay, saan, Senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni Senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, ken agluto nga men ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kaya la ka man, mama. Nag-enjoy ak iti napanak. Anya? Wan, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Kayat kon ti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak iti naggapuak, mama. Apay, sa dino nga men tinagkapuam. Iti balay da tatariko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rimutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nasakit tinakam ni Senyorito Alex. Gapo ta panagriknana, kat awanan ti panawan dagiti dadakkel na kengkwana. Gapo, tatila ang negosyo da, tiin into naranda. Ngam kanayon abagbagaan ti katulong da, anina na kunsing. Amaawatan na kumalatan, dagiti dadakkel na. Iti may sagundaway, simangpat ni Senyorito Alex, kat kinasarita ti inana. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Naulpit, agasal, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kaya la ko man, mama. Nag-enjoy ak iti napanak. Anya? Wan, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Nabanog ak.
Kaya't konti aginan na. Agam di ka pa'y nanganiho. Nanganak ijay nagapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya tinapan mo inarami di jay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakes iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti aginan na. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inal daw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san nga imbagakan ko na? Asanan amat mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasidgan ken kuana agagayem na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmira. Awan makita kadakes iti dayta Esmeralda. Isabay am ko mati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Kasano ngamin amaawatan? Kat padamet dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka de? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asimmayaak ti biag mo. ket dayta ti sing-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mo ta pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmut lang akayat tiyo. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito asaritan ta. No itultuloy to na ito. Ni Alex ti saritan ta itay. Ngam sa balimot ti bagbagam. Ha! Buisit ket diti kastoy! Makapabadtrip! Agong unget mo manan ni senyora, senyor. Ay, diyak amoy ti dadya tao. Kila pagpupudutan na. Hun ang arod, senyor. Inton kwan, tila pangidasdas alan naman iti pungtot na. Nakaila ko man timang paspasensya ken kuana kunching. Sika lang tinagbayag akatulong me. Takasano? Inapa na amin na nagbali na katulong me. Isa pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta, nabayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarta. Sika talaga kunching ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patagganyak ti swildo. Isungan anusak dito yan. Saan na kinarupat kwarta dayta kunching. Kaputa pagbambanugam mo ti papaswildo mikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayo. Kasi na nakarupangat kayo akanayon. Gapo dayta kanya Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang ti pungtot na. Agabasta, senyor. Di nakpapapanahon dito eh. Uray iso ti sang kaulit ni senyora. Naibagak matan kada kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti naduma pagkwartaan. Wen kunching, di ka matanagan. Kapaya papanahon ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka. Makaparayaw ka. Ala, ngam basta ano samlakit ni ti ugali ni senyoram. Kan ti trabaho ma. Awan parikot. Oray, agbakbakit ka dito eh. Agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Among Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraab ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Sino tinakaamam iti dayta? Amang ano agob overthink ka manan. Ni Alex mismo tinangibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra,
Iso anak ko na nga amangan numabayag pay. Satay tumanen ag piknik ije kalapaw. Hay, anyan. Talagamat dagiti babak ng anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bayamon. Noor arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaan. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day di a Senyora Esmeralda. Awan mo't lang ti maaramidam na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa Gapu iti panang nayon na iti impabulod na abiyagkan ka. Katwen mat tatang. Angem, ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo mat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nagkakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman no kasta anak ko. Anong bayam? Mangkita no anda ti mabalin ama parte kadagti tarakan tayo native amanaw. Parisan tayo iti kankanin. Kaya isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron tatang. Native amanok, kan-kan-kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga ratimangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijay mall, mama. Ijay mall? Wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijay mall, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay amo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall? Ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan. Inton adda ako ni Jimol. Kalukwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumaman nga agpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamukha man langan. Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan, Senyora. Dakkel di teddy bear nga igam na. Iso nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal kasarita ka. Pasensya kayon Senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na kanaragsak. Tapno sa anak abu makit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex. Wan madam nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-ida. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-ida. Ay, tila ibagbaga ka. Asino ka no, ti pangtadan na. Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na yung pagkonching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, Senyora. Amam Almira, sabali man ti madmadlaw ko kani Alex. Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sabali ti panang ming-ming-ming naken ka. Anya? Wan, Almira. Panagkunak, agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagang. Tina, uray po utam Almira. Podno, timbaga. Sika talaga, Sandra. Bak nang da. Idinto ta marigriga taklaan. Itantupay nga aggagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidem ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanya. Iso nga adayo ama pasamak day ta ibagbagang. Happy birthday, Almira. Agyaman ak Sandra. Ay na,
Anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laeng ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siyak tupay, idi kasangay ko. Adobo laeng ti inluto mi, iso sa anak ka nagayam. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayam. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laeng. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Agoray ka. Apay nga tanawan ni Alex. Imbagata mo't idi kalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laeng. Ala, awatamon. Pakaragsakak ti mangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear! Human size ko naman! Ay, sana ulatan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timbangan, ada tinulaan iti amanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, konching. Insangpet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel a teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas kunak tumait. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala, ibalang mo dagita. Wano saan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Apay ngay, senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig frozen ti lut-luto kasi daan tayo. Kabalang tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadagiti manalon. Saan senyora? Sayang mo daytoy. Ay, no diyo kayat, da kami laktan timangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ka. Agar-aram ka di kan ni Senyoreto Alex? Saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak no nobyong payain. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ka. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Isong nga igaad ko ti agadal. Gapot kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay nagyaman ako unay anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigaygayim Diyak matkidi baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga aganad kayo kani Sandra anak ko. Nang runa, tamadamdamag ko nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanya, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkel ni Cynthia. Anya ko matibagam kadakwada. Ada nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex ken Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasodos, Esmeralda. Bay ani Alex pili iti asawaan na. Jak kayat ti sabali. Ken usareman mo tautak mo.
No da Cynthia ken Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talakin na bak nang mo ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tangag paiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingeta, sa anak anaragsak anang asawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin tinaggapuan nag itinaipundar. Gaputan nagbandugak nag itidaduma dita. Basta, awanan ti makalapad kanyak. No anya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. panawan kayo pa dito, Mama. Alex, di kagbalin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Ado pa'y tinasken nga ramidag, Mama. Ituloy ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Bayan yun, senyora. Talaga din akon inkasikaso. Pasensya ka niya. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro day jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, Mama. Apay adiyo imbaga adagos. Nga dagaya man ti kasta plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Iso adida kami kumamat apuraen. May papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamat ti karbangak amang pili. No asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim. Dinak ibabain. Apay akas dyan ni Mama, Papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay asincha. Jakmut amoy ti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay asincha, Papa. Pangasi, takasarita yun ni Mama. Kan maysa, agad-adal kami pa'y. Kaya't kumot nga enjoyan ti biyag ko, kas maysa nga estudyante. Ala, di ka matanagan iho. Siyak ti makam mo, may papaniti da ita. Saan ko maadayta ti pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igawid bukid di ti agadal. Waniho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka di nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umaya kita diti mansion niyo? Awan ting bagana, iso adya ka mo. Ala, rumwar kan dito isilid ko. Ops! Come on, Alex. Di ka kumagpuktot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rimutado. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ti kasangay ni Almira. Katrinigalwan ni Alex iti teddy bear. Namuan nga rod ni Senyora Esmeralda. Katkastaunay apungtot na. Nagdesisyon da ito'y ngayam amuna ni Alex iti anak ti gayem na. Takayat na nga ipaasawa ni Alex kenkwana. Banag anagapaan da nga gina. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naulpit, aggasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan ti amok iti bagbagat. Isong ala, rumor kan dito'y silid ko. Come on, Alex. Di kagpungtot, ha? Gapo, ta dito'y ako nagnaayat. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito'y mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakin ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awagak ka no, iti maman. Pangasim Cynthia. Pumanaw kan dito'y silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitat dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso a pangasim. Sakbay a maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adi yung imbaga ka ni Alex nga umaya kita. Kasaunay ti pungtot na. Kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day nga Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yo dayta, Mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din. Oh, anya man ang tiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Ay, kan naglibas ka di, ijay talon nyo? Sana ka naglibas. Talaga nagsardenak nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't day ka pa nagbiyagan, aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anayan at abak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, mga no intour ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa'y nga urayat ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex, da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti daytay? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring na asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira,
Nagsapay ko ma, tasaan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan kano akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon kano ti panagapada ken ni Senyora Esmeralda. Adala magterabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan ko na. Gaputa marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag? Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa ka buriburam ah. Ah? Awan dayt mo'y, tatang. Agpudno ka man kitdi, anak ka. Di nagpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas to tibiyag ti may sa tao. Adda bak nang. Adda mo't marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunutang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta tibiyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Iso akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa. Iso asaan nga iso ti ingkapampanunutan. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Jak namin kayat. Ama-amuan na tipudno amarikrik na. Almira, diya ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya't ko nga ipudnokan ka ti marikrik na. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam ko marito nga ibagak. Ay ayatin ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat siya na kuma. Alex. Apay nagsangit ka. Kaya't ka di asawan dahi ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay ayatan na ko na. Ngaman niya nga ron tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae. Akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Amom ti may papaniti dahi ta. Nagwaras gaya matagos dahi ta adamag. Alex. Hindi pa lang anak kariknak. Iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikiriknak. Gaputaan mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputaan marigriga taklaan. Jack, namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam, apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpag ti babae. Akayat da nga ipaasawa ka ni ka. Sincha tinagan dahi dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan ko na. At dangag pa'y so ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sikat ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik day ta. Talaga gayam nga agayan ayat kayon ka ni Alex.
Wen Sandra. Ngam, kasladyak nam naman, ada kami di agkatuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo? Amo maten. Adda kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang tiriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsat. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laeng ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Conching, itimplaan nakman iti juice? Busy ak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo laptaditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan yaw. Ken adama ima yaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kaisumay. Awan respetom abbabaunan. Narespeto ak mat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksed. No da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga iba ti paylaan to'y aramidag, tapno agtimpla iti inumenda. Isudalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan, Conching. Sana balay, tasaan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit, Conching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisintya itay, Nana Conching. Ha? Senyorito Alex? Magusto ak ti inaramid yung kinisintya. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Jak ngamin magustuhan ti ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni senyorita Cynthia, senyorita. Saan na? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyorita? Wanana, ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangaasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasi ni Almira, no maamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matay na nakaw. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Ken, ti panagan-anos yung anagadal, anakaw. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na kanakaw. Kastak mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Tuwan nga raw anak ko. Anya nga raw, katandamat marikrik nana. Angam ala, hingga hindi ka blaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanakaw. Saan ka at tapno agliday? Alex, sa dino ka diti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan nanasken ngagpakadaaken ka. Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam. Ngam apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngam di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammom ti pagluglugaram. Ala, ditakan. Di ka manaktak. Anyan?
Nagsakit ti pa nagsasao ni Alex kanya. No saan nakangamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya? Pudnumat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di jamansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mamakada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod kada kami. Agam, pasensya kalaangain. Gaputa di nakakayat ni senyoritaw. Talaga atang ka babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papananyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mat, love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wala. Gaputa kaduanak na anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapatag, ket agayan ayat ta. Ay, kasanungay Alex. Adamat ka ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Amang nga nodong tanto ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken kan. Alex, iyo. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masuro. Sanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang haasyo, tadidak pilitan. Ngam kasanon ni Cynthia. Napayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito yung mansyon, aginggat kayat na. Anya. Wan mama, kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang haasyo, tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Amangan no agaramid ka kit din iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka ano man. Jak to agaramid iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex iti na minsan. Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir dayjay nga Alex. Pudno ti atap ko. Adda relasyon day ti dayjay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panakalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay laang? Agpanunot kayo itinaskan nga aramidan tayo. Tapno matuloy di panagkalay sami. ala, agrobot kay ka. Adda papananta. Da kayo, senyorita? Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababang? Nagtured ka, anak ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't ama isagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda? Laglagi pam timbagak. Katag panunot ka na imbag.
Pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungrit, makaulaw. Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sit day di Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysaya at antikastoy. Ngam tiipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kao. Uwan, tatang. Nakasagana ak ngagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noon niya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakitan na, tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ag para iti pagimbagan tayo, amin. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti naramid yo. Nasaya at mat, iho. Talaga gayam at dakas kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mala dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Almira ken Alex. Katapaman anaamuan ni Senyora Esmeralda. Nagplano, apagkalaysaan na da Alex ken Cynthia. Iti panagsarita dagiti agina. Pinagpili ti Senyora ti baro. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Naulpit ang gasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamuak ti naramid yo. Nasayat mat, iho. Tapno marik na daychay nga Almira. Adyak kayap ti mamirmbiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ti aramiden yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam wala dayta, iho. Gapo tabak nang da Cynthia. Mairaman kanto, iti kinabak nang da. Talaga aday tala kinabak nang tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispinsarin niya. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa iti agbyag iti simple.
Ngam ti makadanak ti babae ajak met ay ayatan. Talaga natangkan ti ulom. Ngam agpili ka, Alex. Ikalay sam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabot-bot ngandak pa yan, mama. Saan kabot-bot nga niya? Kabalak nga ramidan amin ngayong bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalaysa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalaysa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tati amok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya? Saan na nanas kayo? Ni Konsing ti kabayagan di ti mansyon. Ket iso ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo iso ti pangitalkan tayo ti mansyon na mapanawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanon no iti papanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumet a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latamuhon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak na. Kayat mo kada may padada ka na ta? Akanayon ti panagapat ta? Sumardeng kan! Awan matla ti serserbe dagit ang ay bagbagam. Sikat yawan si Silvina. Ha? Talagang kayam nga inya dayo da kanyak ni Alex. Talaga matdayjay as Senyora Esmeralda. Pinagkalaysada idan kan ni Cynthia. Napan kami kan ni Sandra ija mansyon da. Ngam, kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masiguradok a plano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan kanya Alex. Ala, sana balay anak ko. Talaga siguro asan ada kayo kani Alex di agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talaga ana ituding iti tunggal maysa. Dumteng tulat ta anak ko. Ngam, tatan. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta anak ko. Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex, ti ama. Anya? Pakawanan na tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti panagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan yung mahat anagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaam latta. Apadakkelan ti anak mo, Almira. Alex, honey, kaya't kumatgag pa siya tadwa. Total, awan matrabaho ta ita? Agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Isasaan ka kumamat agas ta kanyag. Legal ti panagassawatan. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaang kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko ken ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo, naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag.
Iso ana saya at nga dayo ti panagbiag mo itisidong ko. Gaputa saanin ang masapol nga trabaho ka. Awan patag ti adu a kwarta. No saan mat anaragsak ti agasawa, Cynthia. Day ta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramida. Apay ka di Almira. Saan mo't ngagsarsardangan ngagsamit ni baby? Wen nga ron, makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri aguray ka. Apay ang kastamot ton dagita mata. Mapuy-puyatan ak namin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabaulan ni tatang tagpuyat? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Ngamukla ko mga kastoy. Jagon impilit tinakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mo't nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat ni. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat na dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Pinutid na pa yan anamin pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalak ni baby. Gaputa iso ti maysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Ada ka di problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito ya, bro? Tapno ag barbar taglan. May tayo dito itapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kini Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di amo dayta? Anya? Tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybay-an kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit nyo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan. Agasawa kayon kini Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jak maramid dayta, mama. Asawa ngagpaisuita ni Cynthia.